Start. Yes, alright, nka buri kiro erizooba naataayaayiraho Ow'ekitiinisa Simo Crispus Mugisha. Turi live omuri Kampala omu maka ge. Evening Rush ndaha buri mwesige kandi oijuke ngu puroguraamu egi neeteibwamu esente aba Hotel Migura. Aba nooba noobashanga ahari Motel Two Road aha ruguuto rwa Kireka Namugongo just off Northern Bypass. Waaba nooyetaaga massage parlour, Oburaaro oburungi, emere, well stocked bar, aba n'aba Hotel Migura. Otaireho aba Universal Pictures and Stationery, abaana bagarukire aha mashomero. Nooba noyetaaga ebitabo, oyetaaga pens, chalk na buri kimwe. Universal Pictures and Stationery abo noobashanga omu Trading Centre ya Mikore aha ruguuto rwaruga Kahungye, Kihuura. Aba noobaasa kubahikirira aha namba y'esimu eya 0777454891 hamwe n'aba. Rural and Poverty Engagement aba nobashanga omuri Namungoona, Hoima Road. Aha puroguraamu y'erizooba Evening Rush Jazz with Abdu Mwesige nyine Asiimwe Crispus Mugisha kandi erikugyenda omu maisho so far eshaaha ezi n'ebeeyi y'amafuta. Tinkumanya nawe n'omwe ahari abo abapakingire za Benz, Tundra, Escalade ninga shi za Touareg. Nawe ari abo abazipakingire n'omwe hati abantu batandikire kugyendera aha bugaari kwonka nibyo ebi. Banza obuuze, banza oramutsye abakutureeba. Abatuhurikiize naabaramutsya kandi nakushemerererwa kuza kuntaayaayira. Mwebale munonga. Nindeeba ecupa egi tinkizire kuzireeba. Nookikora ota n'akabeeyi k'amafuta aka akatembire kandi nkaba nyine amacupa nk'aga? Yes, amacupa Haine nkaguraho n'abajungu they do shopping at work so nyowe nimbaasa kukora shopping erikuza kumara omwezi, emyezi ebiri ninga omwaka most especially tindikukira kunywa whisky mbwenu ningura nka whisky nagura ecupa ikumi, 20 nizibaasa kumara n'omwaka naaba ntataayaayise abagyenyi. Mbwenu egyo ebaire eri stock? Stock eri stock ya kare even before covid etakagizire naareeba yaaza kushushana nka munonga. Kandi ekindi ahabw'okugira ngu akasente tikariho, nooyihayo ebya kare. Mbwenu ekiri omu ekiriho mbwenu ekirikukora amahurire n'amajuta, ebeeyi y'amajuta. Niki Uganda ka nooshaba titukatandikire kutimba kurugiirira aha by'okuhurira kwonka nibatugira ngu tukafuna amafuta omu Lake Albert Hoima. Hati n'ekirikureeba ngu ebeeyi y'amafuta etembire eti. Nooteekateeka ngu niki? Hariho abari concerned ahabw'ekyo ministries n'abandi however naanye nka concerned citizen and honourable w'abantu really ninsaasibwa abantu ba boda boda for example, aba taxi na n'abandi because at the end of it all this thing goes to the common person orikweta omuntu wa buriijo. Bakira kukigira ngu nkora emere ya reero. Omuntu orikukora emere ya reero because ku bakugataho bakwongyeza omushoro na n'owa takisi ayongyeza ki? Transport fare. Hati lastly orikuza kugigyendamu niwe araagyeze? Araashashure byona biri. Araashashure byona. So amafuta to my own understanding nimba ngu nitugaiha most of amahanga amaingi. Congo tigakeyongiire, nkahi tigakeyongiire, tinkumanya ahabw'enki nigeyongyera Kampala. And again apart from apart from. Ko I mean Ati. Apart from waihaho za Congo zigamba n'amahanga Na za Rwanda, Kenya, Tanzania. Hariho agari waaza omu kyaro nibakugira ngu amafuta gari aha mutwaro gumwe n'ekicweka, gumwe n'enkumi ibiri, gumwe kenda. For example omu district ya Kamwengye nareeba Biguri, Biguri hariho petrol station ei nashanga gari aha mutwaro, endiijo nareeba kugyeta hariho. Filling station gaba gari aha 805 kandi omuri Kampala beeyi ei ndeebire Stabex neegatunda 5500 hariyo petrol station ei barikweta Borox 5400 then ezindi za Total petrol station, Shell ziri aha 4900. Niki eki kandi orikushanga omu ma disiturikiti agandi beeyi eri ahaiguru munonga almost double. Nyowe ningira ngu gavumenti should come in eteekeho econtrollinge ebeeyi y'amafuta because. This would ekintu kiswaza gavumenti somewhere somewhere nti. Amafuta ahi gahikire transport kare it is one of the necessity, it is the basic needs of life to everyone now and you have to move if you are sick whether you want or not, whether you have money or not, you have to make sure you move to the hospital n'obu ryakuba riri eryawe noobaasa kuba riri Mbale, riri Murang'a, ori Kamwengye. So basic needs z'omu mahanga agakurakurine agakufa abantu, a country comes in eprotect etaho ebeeyi yaakyo either neeyihaho omusoro gwaba guri mwingi Nainga ediiringa n'eihanga eririkupurodyusinga amafuta bagaihayo babasharira akabeeyi kugira ngu abanyaasi batabonamu. Kwonka hati aba petrol station nibata omwe naataho eye ondiijo ataho eye. So hati kuruga aha ky'amajuta buri omwe ahari abo abapakingire emotoka zaabo ahabw'enshonga z'amajuta? Automatically tinkapakingire yes. Kuri waagira ngu pakingi naayenda kubuuza nti eki ekishumuruzo ka nikisha eky'ebeeyi munonga ahabw'okuba nookigiramu nookigiramu ota? Noonyiga aho oshuba ahabw'okuba eki ekishumuruzo tinkuhamya ngu nikipakinga motoka egi ahabw'amafuta. Yes now if Waaba nooza kurya enyama otwire noomanya ngu n'enkumi itaano, waahika omu hoteeri okashanga bagihaire bagitaire aha mitwaro 3 ahabw'okuba nikyo baguzire amafuta, bagihaire aha 5000 kwonka zoona emwe zaaza aha mitwaro 3 kandi oine enjara erikubaasa kukwita, okurya nookureka okurya n'enkumi itaano zaawe nainga nooronda omu Kyorora Foods orye 5000 zaawe ogyende haza waaba noorya enyama. So. Za Hummer, za Benz, za Cross za Range Rover naazisiga. Ninvuga ekitiika kya 2020. Mbwenu niinywa diesel. Niinywa diesel kandi ekindi niinywa mpora. So nindidwisingaho akabeeyi. Kare tukwigirira okuhendera amafuta twaza kuvuga. Pick-up yangye obu ndikuba ndi omu kyaro ngitaho otubuzi, otukoko, otunyaanya, ebitookye. Wahika omu tawuni. Mpika kuriya nituguza. N'amafuta Very interesting. Tokugitaho mpunu. Eriya neeri high class, class nyingi. Nintaho embwa nsika omu tawuni. Wanyutsya story y'omushaija yaabaire yaagizire ngu waaba ori omu jam ovugire Benz, tokuza kuruga aha ruguuto ngu orabire kuri, ngu Benz noogiha ekitiinisa ky'enshonga. Kare tukuruga aha ky'amajuta, omu Uganda omu mostly omu tawuni Kampala, noshanga omuntu for example nkaanye Abdu, nduga aha byangye ninza kukureebuza ebi orya, nanka yaashwera mukazi arikushusha ki, nanka yaagura motoka erikushusha ki, oshanga nanka omukazi ou yaashwera oshanga naamweta maraaya, naamweta ki, kwonka ti wangye n'owaawe. Iwe abantu nk'abo nooba noobahabura ki, nooba noobarwanga ki nk'abo? Nyowe ningira naaza kushwera omukazi wangye nimba ntaashwerera community, nka naashwera omukazi wangye muzeeyi akamutaahamu oshwire owa Kyobe Kantabura. Kandi osha ba muzeeyi bagiraga ebitiinisa bingi. Yes very good, yaagira ekitiinisa nawe naakigirira omu maka ge. Kwonka kandi takwija takushwera abakazi babiri, ashwere omukaamwana akashwera na maama. So nyowe nimba nyine eki nkwenda na muzeeyi aine eki akwenda, nka muzeeyi nkamugurira RAV4 yaayanga ngu nayenda Toyota. Wakireeba? Kandi RAV4 ekakushusha n'ey'amaani okusinga Toyota. Yes, kwonka we nayenda Premio eki akugyendera nawe akukimanya, tinkuza kugimugyezamu, eya busa. Kandi tiiwe orikugivuga. Kandi tinkuza kugivuga, reero owaawe aine Premio akagivugaho RAV4 emyaka nk'ebiri, yaayanga ati nkagira ngu niinyenda RAV4, RAV4 egi eri ey'ebeeyi ya miriyoni nka ziri 3, nagiguza naashangayo baransi naamugurira Premio ya 15. So hati abantu abo noobahabura ki? Abo aba appointed. Nimba ninkira kureeba aha TV manya Bugingo pastor. Aloysius owa Pentagon Canaan land. Hati at the level of Bugingo bamugambire ebintu bingi noobareeba obasekyera nti if waagamba ahari Bugingo we naagumizamu naatunguuka eki yaafiirwe n'omukazi. Ebimwe titurikubimanya n'ebirikuba biri omu kisiri. Kandi bakaba baherize emyaka mingi. Whenever something happens, naakuteera ori baabushare, tinkubaasa kugamba nti naakuteera ori baabushare ngye nti ekisaaha kyangye omu kasita tihaine waabona. So engingo yoona naabiiha ebi yaagamba kugira ngu batagira ngu taine ngu yaamutsigiraho ki. Nainga osange eki yaamutsigireho nikiswaza na munonga kusinga ayange kukigamba nk'omuntu nk'omushaija. So bo Naakatendeka nibamureeba omuri ab'okugamba. Ahabw'enki batagira bakamucwera kuri nibamukunda munonga? Ahabw'enki batagira bakamucwera? Ahabw'enki bagira ngu nibamugyema bugye? Kandi ekindi okugira ngu naarya enyama eri izooba, okundi eizooba nooguma nooteekyera enyama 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 neebaasa kuhika enyama etami nainga nsange enyama ei naabaire nyeta enyama mugikazire kubi tekiri nyama hati erugiremu enyama. Ninguma ninguma aha nyama egyo nainga naashanga yaaguma eboniire. So actually tihariho omushaija arikushwera omukazi we akamutamu sente then nyenkya akareeba kyabona. Nainga shi abamwe baine maybe baine orugambo nibaba nibenda bafune ak'okugamba eki obundi nanka akakuhayo akaho. Abamwe ningira ngu nibabagura ngu bazimwe ebigingo because women are complicated, a woman can do anything. Kandi na n'abakazi nikwo bakugamba abashaija ngu n'abashaija bari complicated so I don't know which is which aho. Kasi ku okuba complicated nanye ndi complicated so abakazi nibo bakubanza ku complicatinga matters hati nakuteera ohite okunya ngu webare. Nomwongyera orundi. Kwonka Yesu akagira ngu baakuteera orwa bumosho, ohindure orwa buryo. Kandi ku yaaruhindwire okamuteera omusimaari yahindura abandi baamuteera ogw'omutwe baatuma baamuteera n'amabaare. Okay, twahika aha kuheerera puroguraamu yaitu nandi aha buri Mwesiga omu Evening Rush naanye nandi omu maka ga Asiimwe Crispus Mugisha. Kambasiibure, mwebare kutuhurikiza mutuhagire. 2026 turimu nitwatoka turi aho kandi abantu ba Kibaale East constituency MP waanyu nimumumanya n'obu ari hariho egi nyantagambwaho hariho omushaija ogwo bamweta Kambasiibure omunyamahurire nanga kugyenda aine puroguraamu aha TV nitwija kwongyeraho. Mwebare, mwebare munonga.